Nice, dwi'n edrych mewn. Hwna mewn. Yes! Mor gwrdd. Banana. Hello guys, what is happening? Shwt ma pethau, croeso nôl I PopT. Yn y fideo heddi, fi'n gobeithio fydd y fideo yma yn ddefnyddiol I chi. Enwedig os chi'n chwarae'r PS4 neu'r PS5. Ac i'r bobl sydd yn chwarae Xbox a PC, I guess. Oherwydd, os ydych chi'n chwarae'r un o'r consoles yma, fyddwch chi'n gwybod bod y gemau newydd sydd yn dod allan yn gallu fod yn ddrud iawn. Ddim yn chip, boys. Ond, peidiwch a phoeni, achos yn y fideo heddi, dwi am ddangos I chi y gemau gorau allwch chi chwarae ar y PlayStation am ddim. Ni'n mynd I bod yn chwarae Rocket League a Fall Guys. Dau gêm really hwyl, ond yn hollol wahanol. Yn gyntaf, nhw'n neidio mewn I bach o Rocket League. Gêm pêl-droed yw ond gyda ceir. Swnio nuts? Wel ma fe. Felly dyma fi a fy ffrind Gwydion Llyr yn chwarae'r gêm na. Ti straight hello, Gwydion, gyda llaw I pawb. Helo, enw fi yw Gwydion, fi yw ffrind gorau Jed, a fi yw chwaraeo'r PlayStation 5 gorau yn De Cymru. Yn unrhyw beth. Oedran ti? Unrhyw gêm, fi yw gorau. Unrhyw gêm. Ti'n gorau gyfathrebu nawr. Come on. Amdani. Mae'n rhaid dda. Ie. Nôl, ie, fi hwnna lot, fi hwnna lot, Jed. Gwydion! Oh, help. Jed. Ie, digid. Hwna mewn. Yes! Come on! Dwi'n amser nawr, Jed. Ti'n cam bwyll nawr. Jed. Na, Jed. Jed. O na, Jed. Mae ti... Jed. Ti'n gofyn bwf yna, Jed. Byddwch chi'n clywed hwnna lot. Jed. Jed. Every time you say Jed. Oh no! Jed! Oh, mae'n embarrassing. Jed. Mwna'n embarrassing. Cofyn I ti gweud mae'r game yn nuts. Ma fe nuts. A'r ffil, mae fe'n mynd am y gornel bell na. Na, dw. Mae hwnna mewn. Gydw fewn? No, na. Get touch. Bruh. Yes! Easy. Get in! Game 1, done and dusted. Ooh, excuse me. Ooh, sorry. Ti eisiau bach hefyd bai? Arogla, oda. Coli off, round rhif 2. Cyfathrebu, Jed! O'n I ddim yna. Wel, ti'n e? Oh. Wael iawn. Am y gornel Gwyd. Yes! Baby! On y box, Gwyd. Ie, dwi'n amser. Oh, lovely. Yes! It's captain! Dwi'n mwyn siôn nawr, Dwi'n meddwl nhw'n mynd, ti'n afal. On the volley. Lovely. Oh, forfeit. O'r final, yr 8 ola. Yr 8 ola. Nice, dwi'n edrych mewn. Hwna mewn. Yes! Mor gwrdd. Oh, Jed, please! Oh, dim boost gyda fi. Edrych hwn. Na! Na, mwna'n ridiculous. Fi ffili credu na. Mwna'n nuts. Wedes I, ynddo fe? Mae fe'n wyllt. Okay, y gêm nesa yw Fall Guys. Mae'n kind of fel Battle Royale. Lle chi'n dechrau off gyda llwyth o chreuwyr a mae'n dod lawr I pwy bynnag sydd ar ôl. Mae Gwydion yn mynd I chwarae gyda fi a fi'n mynd I chwarae duos gyda fe, felly cael look ar hwn. Right. Dyma ni, Fall Guys. Dyma cymeriad fi, Viking, a dyma cymeriad Gwydion gyda caws. Barod, Gwyd? Fi'n barod. Duos ni'n chwarae. Gweithio gyda'n gilydd, basically. Mae scores ni yn matcho lan gyda'n gilydd. Gweithio fel tîm, sio'n gorau glas, a pa gael fi lawr. Beth yw e? Big fans. Big fan o'r map yma. Right. Oce. Offa ni nawr. Oes gymaint o pobl yn y ffordd. Allan o'r ffordd. O! Nath rhywun gwthio fi! Jed, sa'i moyn weid I fi nawr, ond fi ar y trydydd checkpoint. Fi'n hedfan drwy dda. Dwi'n ti'n neud? O na, fi wedi cwpo. Ti'n jogan? No. Fi actually trwy dda. O, fi right ar y cefn! Mor annoying. Fi wedi croesi ti nes. Just cer amdani, go on. Wrong o lawr, cer straight trwy dda. Fi ti'n? Iawn. Ni trwy ddo, na beth sy'n bwysig. Ie, dim y cymryd rhan sy'n bwysig plant. Yr ennill sy'n bwysig. Iawn? Chlyfi? Tri top tumble. Ras eto. Fi fel fi lawr, cer ti o'r ochr. Mae pawb arall mynd i'r ochr. Wel, A fi lawr.
Ti'n gwybod? O, Jed, fi'n cwmpa eto. Na, fi'n dechrau becso na. Fi'n cwmpa... Ti'n blaw fi! Ti'n blaw fi! Da'n joc ar, fi jyst Trwyddo. i'n nawr. Ti'n gwybod ar y llinell? O, ti! Jed, trwyddo trwyn. Yes! Ni trwyddo. O, na. na! O, na. Gewch chi weld pa mor dwp i fi a Gwydion fan hyn, Chi goffo matcho, goffo bod ar y sgwar gyda'r un... Dangos y llun. Ie, dangos y llun yn y... Ie, basically. Byddwch chi'n gweld nawr. Oce, so Blueberries ffrwythau. yn ni? Beth sy'n ni? Oren a blueberries, fe? Neu beth yw Blueberries a oren. Neu mae blueberries... Sa'n gwybod, o, oren yn rhywun hyn. Yn y gornel, yn y gornel. Fi'n ffain... Ie. Oh, scary. Lle mae'r blueberry? A banana! Banana, John, banana, fe! Oce. Dyna lle mae ffordd... Yes, lovely. Neidiwch. O, ni ddim yn rhaid, friend, Jed. O, ni'n oce. O! Blueberry, banana. O, na gwffio! O! Na person gwffio fi off! Da ni'n cael bod un theme, Jed. Dim un theme. Just mynd. Ble mae banana? Oh, no! Oh, well, na ni. Better luck next time. Right, a dyna ni, 2 gêm allwch chi chwarae ar y PlayStation neu unrhyw consol arall am ddim. Ewch chi chwarae nhw, guys. Nath fi a Gwydion cael loads o hwyl yn chwarae'r gêm yna, fel chi newydd gweld. A diolch i Gwydion am ymuno gyda fi yn y fideo heddi, a fi'n siŵr fyddwch chi'n actually gweld gwyneb ar y sianel cyn bo hir. Na gyd sydd ôl i gweud, diolch yn fawr am wylio, chofiwch chi tanysgrifio i PopT, roi thumbs up ar y fideo yma, a gwasgu'r gloch am y notifications. Na i weld chi yn y fideo nesaf, ond tan hynny, ta-ra!